Gua mau minta pendapat lu. Lu tahu kan gua? Dari 4 cewek cantik itu nguber-nguber gua dengan latar belakang yang berbeda-beda. Nah, seperti si Cici. Dia dari selebritis, sekalipun dia penyanyi dangdut kampungan. Nah, kalau Mbak Sri, dia dari pengusaha, sekalipun dia tukang jamu gendong. Nah, ini yang ketiga, si Rokaya. Dia bapaknya pejabat, Pak Cakil. Soalnya dia baru diangkat jadi ketua musola. Bang Buluk, suruh diperhatiin nih ya. Semenjak Bang Buluk begaul ame Bang Edoy, ame Bang Romi, ngomongnya jadi so itu tau kagak? Apa ini namanya telek, apa? Intelek. Bikin orang bingung dong, tau ah, Surti kagak ngerti. Sur, intelek kagak intelek tergantung penampilan. Kalau lu sih nggak mungkin jadi orang intelek, badan lu udah kayak gentong kosong. Terkecuali gua, Gonjales. Kalau misalnya baju gua baru, pakai dasi, pakai sepatu, pasti orang menyangka gua intelek Gonjales. Bukan intelek Gonjales, Bang. Orang-orangan sawah. Tak gua garot lu. Enak kalau ngomong orang-orangan sawah. Maksud gua, kira-kira siapa yang harus gua pilih? Coba. Ah, nih Bang ya. Dengerin Surti emang ya. Ini. Menurut pemikiran Surti nih, Mang Buluk entu cocoknya sama yang ini nih. Yang setiap pagi, setiap siang sama Mang Buluk. Terus setiap sore diajak jalan-jalan sama Mang Buluk. Malam makan sama Bang Buluk. Malaman dikit sama Bang Buluk lagi. Nah, yang entu tuh yang cocok sama Bang Buluk. Ngerti? Maksud lu siapa? Nah, nggak nyadar. Nah, tadi Mang Buluk nyebut apaan tuh? Yang tadi, yang pertama no, nyebut apaan? Mandiin kambing. Nah, itu jauh jawabannya. Ya, itu aja. Sama dia aja. Gua kepret lama-lama lu. Gua kepret nih. Iya. Kan Mang Buluk tanya pernah mendapat cuti, ya itu. Lu Siapa lagi? Kira-kira gua segini ganteng, segini cakepnya, masuk ke depan sama kambing? Ya, iya dah ganteng. Iya, cocok. Iya, sama kambing ya. Apaan sih gitu? Nah, tuh ya. Ya. Bagi gua duit dong buat jajan. Mamang tuh kebiasaan deh. Masa suka mintain duit sama Bang Romi sama Bang Edoy? Malu-maluin. Jangan dong. Ami gua minta sama siapa dong? Udah kalau mau duit kerja, mau nggak ikutin aja? Hah? Dagang? Mau gua, mau. Yuk ikut yuk. Udah emang Buluk aja jadi asistennya Surti. Udah bawa nih. Belakang gua nih. Bang. Bagian. Taruh belakang situ, Mang. Leha lu boros amat di bang dagang keliling aja, bawa pakai keliling mobil. Sekalian ngambil barang dagangan ke rumahnya si Liling, cepetan. Cepetan. Yuk. Sur. Apa sih? Sini, gua mau ngomong sama lu. Apa? Biasanya orang kalau habis beli kebo buat potong lebaran, naruhnya di mana? Ya, emang Buluk ngaco ya, di belakang lah. Masa duduknya deket sopir sih? Ah. Bagus, sini dulu, gua belum habis ngomong. Ih. Syukur kalau ngerti. Nah, sekarang lu di belakang. Ya, enak aja emangnya Surti kebo apa? Oh, kena. Es dulu. Kalau emang merasa diri lu kebo, udah naik di sini. Emang Buluk gimana sih? Di mana-mana entuh ya, perempuan tuh duduknya di depan, laki-laki di belakang. Udah ah, bawel bener sih. Sok ngatur lu. Udah cepetan ya. Oh, ribet banget sih, cuma duduk doang. Mamang cepetan dong naik. Taruh. Taruh.